Pyramid TV, we are on time. Yes guys, yes, abakunzi bakunda iterambere ry'umuziki ndundi, abakunzi bakunda iterambere ry'umuziki wa 257, ni wa musore wanyu Mr Black, wa musore wanyu yama abashikiriza ama exclusive ariko aratrendinga, ama news y'abaririmbyi b'Abarundi, ama news ariko aratrendinga hano muno industry yacu ya 257. Guys, uno munsi ndabazaniye iki? Guys, gumana nanje. Icyo tubasaba nuko faster faster aho hepfo handitsweho subscribe, uzokome urironkera ama notification ari ku mwanya y'ibiganiro tuzogoma tubashikiriza. Guys, hey, uno munsi ndabazaniye iki? Guys, ni Big Farious, umu legend. Guys, urukundo abandanya kwerekana batonya biwe canke bagenzi biwe, canke twobivuga abana biwe mu muziki ndundi, guys, kuko Big Fizzo arakuriye abaririmbyi benshi hano muno muziki wa industry ya 257. Guys, kumana nanje rero ni mutama Big Fizzo abandanya kwerekana urukundo rukomeye ku baririmbyi bagenzi biwe. Guys, hey, kuri ibyo rero ni Big Fizzo, Big Farious ku munsi w'ejo yashoboye gupostinga link y'umuririmbyi Oleg azwi ku izina rya Baraka Oleg. Hey, ndazi benshi muramuzi, ndazi benshi muramumenyereye, ariko Big Fizzo ibintu abandanya kugirira abasani bagenzi biwe ni ibintu bitangaje. Guys, ni ibintu turiko turabona biriko birahindura imitima y'abaririmbyi benshi hano mino industry yacu. Guys, ni Big Fizzo abandanya kwerekana umutima w'urukundo ku baririmbyi batandukanye cyane gose, yaba aba superstar, yaba aba upcoming, bose Big Fizzo abandanya kubereka urukundo rwiza cyane muno muziki. Guys, iyi ni inyigisho ku bandi baririmbyi, aba legend, abamaze kugira aho bashika muno muziki. Gira icyo ufashije nawe mu muziki wa batonya bawe. Guys, gumana nanje, gumana natwe. Rero ni kuri Pyramid TV, muzokwama murirongera ama notification ari ku mwanya y'ibiganiro biryoshye cyane. Guys, ni Big Farious ku rukundo rwinshi cyane muno industry, turabakunda rwose. Ntiwibagire kugira subscribe yawe kubera uzokomera urirongera ama notification.